Inilah sepuluh ciri wanita pengikut Dajjal. Jangan sampai lakukan ini. Semua makhluk hidup akan binasa dan kembali kepada Allah. Sang Pencipta, umat Islam meyakini bahwa Allah yang Maha Kuasa dapat menciptakan sekaligus menghancurkan seluruh alam, semesta, dan segala isinya. Ada tanda-tanda kiamat atau hari akhir yang disebutkan di dalam Al-Quran, dan salah satunya adalah kemunculan Dajjal. Seperti yang diriwayatkan oleh Nabi Muhammad SAW, Dajjal diketahui akan menyebarkan fitnah di muka bumi. Dalam hadis riwayat Muslim Rasulullah bersabda, tidak ada satupun makhluk sejak Adam diciptakan hingga terjadinya kiamat yang fitnahnya lebih besar dari Dajjal. Menurut hadis, golongan yang menjadi pengikut Dajjal adalah kaum Yahudi, kelompok Hawarij, pelaku bid'ah, dan kesesatan, para wanita, setan, tukang sihir, dan pemuas nafsu syahwat. Salah satu golongan pengikut Dajjal adalah para wanita. Berdasarkan riwayat Ahmad, kebanyakan yang terpengaruh dengan fitnah Dajjal ahli neraka adalah para wanita. Banyak di kalangan wanita yang mengikuti Dajjal ahli neraka karena gampang tergoda dengan syahwat dunia dan tidak begitu mengedepankan akalnya sebagaimana laki-laki. Tentunya tidak semua wanita seperti yang disebutkan, karena tidak demikian tidak ada salahnya bagi kita untuk mengenal seperti apa ciri-ciri wanita pengikut Dajjal. Kenali 10 ciri-ciri wanita pengikut Dajjal. Semoga kita bukan termasuk dalam golongan wanita yang menjadi pengikut Dajjal. 1. Tabaruj dan suka pamer Tabaruj adalah wanita yang suka memamerkan atau memperlihatkan perhiasan mereka. Suka dan terlena dengan dunia dan bersenang-senang karena dorongan hawa nafsu dunia yang besar. Wanita tersebut dengan mudah melupakan dan berpaling dari akhirat yang menjadi dunia yang sesungguhnya. Oleh karena itu, para wanita harus tahu cara menghindari sifat ria atau sifat pamer ini. 2. Berpakaian tetapi telanjang Maksudnya berpakaian tetapi telanjang, yaitu wanita yang berpakaian ketat, membentuk dan menonjolkan lekuk tubuh, mengenakan bahan pakaian yang tipis dan transparan, serta pakaian yang tidak menutup aurat dengan baik. Wanita yang berpakaian seperti ini yang menjadi ciri-ciri wanita pengikut Dajjal, Sementara itu, wanita dalam Islam diwajibkan untuk menutup auratnya. 3. Kufur kepada suami Istri yang kufur kepada suaminya merupakan salah satu ciri-ciri wanita yang termasuk mengikut Dajjal. Padahal kewajiban wanita setelah menikah itu harus taat pada suami. Memperlakukan suami dengan baik dan menjaga kehormatan suami. 4. Wanita yang meninggalkan sholat Sholat merupakan ibadah wajib dalam lima waktu bagi umat Islam. Wanita yang sering meninggalkan sholat dan mengejukan seruan azan, maka termasuk pada pengikut dajjal sebagai penghuni neraka. 5. Wanita yang membaca Al-Quran hanya sampai kerongkongan. Wanita yang rajin membaca Al-Quran namun hanya sebatas membaca saja dan tidak meresapinya ke dalam hati. Sehingga menunjukkan wanita yang gemar membaca Al-Quran namun ahlaknya tidak terpuji. 6. Wanita yang mengabaikan fitnah dajjal. Ciri selanjutnya wanita yang tidak takut dengan kedatangan Dajjal dan tidak memohon perlindungan kepada Allah dari fitnah Dajjal. Mereka tidak peduli dengan fitnah Dajjal dan orang seperti inilah yang disukai Dajjal untuk menjadi pengikutnya. 7. Wanita yang murtad Berikutnya yaitu wanita yang memilih untuk keluar dari agama Islam karena berbagai sebab, maka kelak akan termasuk dalam golongan dari pengikut Dajjal. 8. Wanita yang suka menyebarkan fitnah dan berkata bohong Wanita yang suka menyebarkan fitnah dan berkata bohong termasuk ciri wanita menjelang akhir zaman. 9. Wanita yang suka mengadu domba. Selain itu, wanita yang suka menyampaikan kata-kata dari orang lain yang akhirnya memicu perdebatan dan pertengkaran disukai oleh Dajjal. Itulah mengapa diam itu emas ketika mendengar seseorang berkata buruk. 10. Wanita yang merasa paling benar. Terakhir adalah wanita yang merasa paling benar. Hal ini sering terjadi ketika beranggapan bahwa diri kita lebih baik daripada orang tersebut. Hal ini sama saja dengan menyombongkan diri dengan merasa paling benar. Itulah 10 ciri wanita pengikut Dajjal. Semoga penjelasan tadi dapat memberikan hikmah dan bermanfaat untuk penonton semua.